أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، mo remersie Allah ki Allah finn donn nou lokazion pou zwenn azordi, dan le dernie zour de sa gran mwa de Ramadan. Mo demann Allah ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki li finn swazir pou liber nou lekour, nou lekor, pou liber nou paran, nou zanfan, nou madam kont dife lanfer, inshallah. E mo demann Allah ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou roza, aksepte nou tarawih, aksepte nou tilawat Quran, aksepte tou nou bann bon aksion ki nou finn fer dan sa mwa la, inshallah. E pou nou size dozordi, pou et fran, mo pa prepar nanye pou vinn koz avek zot. Me selman, mo ena enn kiksoz ki mo trouve, mo realize, li iper inportan dan nou lavi ki nou konpran relasion ki sipoze ena ant nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun ou enn mizilman an premie lie, li pa realiz ki relasion ki ena ant li avek Allah, li pa pou ena lafreyer Allah. E kan li pa pou ena lafreyer Allah dan li, tou e permisib. Enn dimoun, kan li pena lafreyer Allah dan li, tou e permisib. Me par kont, kan li ena lafreyer Allah dan li, li kone ki Allah pe trouv li, li kone ki Allah pe tann li, li kone ki ena de anz, kiraman katibin, pe ekrir, kote drwat, kote gos, pe ekrir so bann amal, so bann aqwal, so bann aksion, so bann parol ki li pe prononse. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Quran, "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Pena enn parol ki ou dir, exsepte ki ena enn kikenn ki pe ekrir, ki pe pran not. Imazinn ou, ou zoure, ou koz koze ki pa bizin koze, ou dir seki pa bizin dir, pe ekrir. Nanye pa sape. Sa mem liv, zour qiyama kan ou pou gagne, ou pou dir, "Allah, nanye pa sape ladan. Tou seki mo'nn dir, tou seki mo finn fer, ena li." Sa zour la, ki nou pou realiz realite ki aster la nou pe koze la. Nou lavi lor dunya, se pa ki nou ne, nou mama inn donn nou nesans, nou papa inn ed pou fer nou grandi, inn travay lor lasier so fron pou ki kapav fer nou reisi dan nou lavi. Apre nou isi nou marye, apre nou gagn zanfan, zenerasion li kontign koumsa. Non, si ou pe pans lavi koumsa, kan enn zour nou pou mor, nou al fer hajj avan nou mor, alor nou fini akonpli antan ki enn mizilman nou mision lor later. Non. Sa enn pli gran erer ki nou ena, ki nou finn fer. Parski nou pa'nn konpran Allah, nou pa'nn konpran dan ki loptik Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Quran, finn anvway Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vizavi limanite, e sa gidans ki bizin interpret nou lavi, nou aksion, dan tou kiksoz ki nou panse, dan kiksoz ki nou dir, nou viv avek nou madam, nou viv avek nou zanfan, nou reaksion e aksion vizavi nou paran. Dan tou ena Lislam. Se pa zis kan nou rant dan masjid ki ena Lislam, ki ena din, ki nou enn mizilman. Nou idantite, kan nou dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn idantite sa. Kan nou konpran sa realite la, bann frer ek bann ser, nou al realiz so konsekans ki non, lavi la, li pa enn badinaz sa. Samem sak fwa dan Quran, Allah res dir ki sertin bann kalite dimoun, zot pran sa lavi la kom enn zouzou, enn badinaz. Me Allah res rapel nou, li pa enn zouzou, enn badinaz sa lavi lor sa dunya la. Kan li pe dir dan Soura Mulk, "الذي خلق الموت والحياة", seli ki finn kre lamor ek lavi, ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Pou teste zot, kisannla parmi zot ki meyer a laksion. Nou konpran realite sa verse la, la, bann frer ek bann ser? Pou teste nou, kisannla parmi nou ki meyer a laksion. Vedir, tou moman dan ou lavi, se enn tes. Le moman ki ou mama dir ou, "Ey, pa fer sa," e ou anvi fer li, ou anvi ale, ou mama dir, "Non, pa sorti." Ou papa dir ou, "Non, garson, to pa fer sa. Non, tifi, to pa abiy koumsa." Ou anvi fer li, parski tou dimoun pe fer. Ma, non, res trankil, ki to kone twa? Sa koze la res dan labous. Koze la vinn lor lalang, me selman res dan labous. Ou al realize, non. Mo pa gagn drwa dir sa mo mama. Mo pa gagn drwa koz koumsa avek mo papa. Kan enn misie pe dir avek so madam, "Pe al la, kan to pe koz koze ki pa bizin koze, ena de anz pe ekrir, pa fer ribat, pa panse seki to pe pas dan to latet la, to gagn drwa dir." Non, mo ser, realize ki sak aksion ki nou fer dan nou lavi, ena so konsekans apre lamor. Ena so konsekans apre lamor. Lamor, nou pa kouma bann lezot relizion ki dir, ou mor, ou fini. Oubien ou pran form enn tel, tel zafer, tel zafer, enn reinkarnasion. Non. Nou pa reinkarne, nou, nou res vivan dan nou kabav. Nou res vivan dan nou kabav, parski kan nou vivan ki nou soufer. Kan dan sa kabav la, nou pou gagn azab, oubien nou pou gagn naim depi Jannah, nou pou bizin vivan. Kan ou al dan barzakh, ki swa kouma dimoun panse kan ou mal mor ou pa rant dan barzakh. Non. Sa enn erer ki boukou dimoun panse. Si enn dimoun inn mor swiside, inn mor dan aksidan, inn mor ninport ki sirkonstans ki pa dan enn bon fason, alor nou dir ki dimoun la inn mal mor. Alor so nam res trene. Sa se bann fos konsepsion ki pa existe. Kan enn dimoun li mor, kouma li mor, rekin manz li, avion eklate, li mor, ki Allah protez nou kont bann move lamor, inshallah, pa donn nou bann move lamor. Ninport kouma ou mor, ou lavi, ou rouh, li al dan barzakh. Ena swa azab, swa ena benefis. Savedir ou gagn, seki ou gagn dan Jannah, ou pou gagn li dan ou kabav. Oubien seki ou pou gagn dan lanfer, ou gagn enn parti la. Me kan ou konpran ki ou lavi aster la, la, li enn lexame pou ou. Kouma ou pou viv, kouma ou desid pou viv, so rezilta pou grav oubien li pou dan ou faver dan ou kabav. Koumanse par kabav la. Apre kabav, la seki pou vini ankor pou pli difisil. Si ou sor, li enn move sor, dan kabav si ou pou dir, "Allah, pa les kiamat arive la. Retard kiamat la." Nou bon kot nou ete la aster la, la, la. Malgre ou pe gagn difikilte dan ou kabav, nou bon la. Parski ou pou realize ki dan seki pe vini, zour kiyama, li pou pli pir e li pou eternel. Sa koneksion avek ou idantite la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li bien inportan, bann frer, bann ser. Realize tou seki ou dir, ale imazinn ou, konbien parmi nou, tou seki nou koze zordi la, depi gramatin ziska aster la, la, kantite kiksoz ki nou dir ki pa sipoze dir. Ki kantite kiksoz ki nou tande ki nou pa sipoze tande. Ki kantite kiksoz ki nou gete ki nou pa sipoze gete. Me konbien parmi nou, nou dir, nou desid nou fer istighfar. Nou dimann Allah pardon. Kone parfwa, bann gran dimoun, nou bann gran dimoun, dan enn sertenn fason, zot pa ti konn din. Kouma azordi, mashallah, nou ena din dan tou instans. Lor YouTube, lor Insta, ziska mem, mashallah, lor TikTok. Tou dimoun pe servi dawa, metod pou fer dawa. Nou bann gran dimoun pa ti ena sa. Selman ki arive, zot inn ansegn nou set kalma avan nou al dormi. Dan sa set kalma la, ou get so parol, ou konpran so parol, ou realize ki bannla, malgre zot pa ti ena konesans din, selman zot ti mim bann parol ki ena pwa vizavi Allah. Zot ti pe renouvle zot iman avek Allah avan zot al dormi. Zot ti pe dimann Allah pardon avan zot al dormi. Me nou, ki kantite parmi nou, nou dimann Allah pardon avan nou al dormi? kan nou poz nou latet lor lorye, inn ariv ler pou nou dormi, eski nou gagn letan pou dir, "Ya Rab, mo fer erer, mo realiz mo erer, zordi mo fer sa erer, sa erer, sa erer." Parey kouma ou travay dan enn biznes, dan ou biznes, ou kone, "E, mo'nn vann sa tan, mo'nn vann sa tan, mo'nn vann sa tan." Lafin zourne, ou kalkile ki kantite mo'nn travay zordi, ki kantite rant mo'nn gagne zordi. Eski ou fer sa pou ou aksion? Eski ou fer sa pou ou aksion toulezour, bann frer, bann ser? Eski ou realize ki sak aksion ki ou fer, ou pou ena kont, swa ou pou dan dibien, swa ou pou dan difikilte? Ki lakel nou swazir? Eski Allah pa'nn fer nou intelizan? Li dir nou, "Sa malpropte sa, sa to pa manze, sa bon kiksoz, sa to manze." Allah inn donn nou sa akal la, sa lintelizans la. Me ki fer kan il s'agit lezot kiksoz, nou dir, "Non, korek sa. Sa li normal sa, les ale." Pa pran pese, pa mem li tipti, pou enn zafer normal. Pa normaliz enn ti pese, bann frer, bann ser. Enn ti pese, li vinn enn tas nwar lor leker. Enn ti pese ki ou fer, li vinn enn tas nwar lor ou leker sa. Ziska ki ou miltipliye, ou miltipliye, res miltipliye, sa leker la vinn nwar. Zour ki sa leker la vinn nwar, pou retourn avek Allah, bien difisil. Pou ki sa leker la, on va dire, gagn enn gou iman, on va dire koumsi enn gout delo pak, enn delo prop tom lor la, netway sa nwar la, li bien difisil. Se pou sa ki li inportan, a sak fwa, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid rapel bann sahaba, hadimul ladhat, kiksoz ki detrir tou plezir ki ou ena. Ki kiksoz sa? Ki kiksoz ki detrir tou plezir? Lamor. Kan zis enn dimoun, li kapav pe riye, pe kontan, li pe extra enjoy so lavi, nek dir li, "Dimoun, to mor la pe arive la." Get so reaksion. Get so reaksion. E, pa dir pou koz sa la. Premie zafer, e, pa dir pou koz sa la. Parski ki fer, lamor li pa enn badinaz sa, bann frer, bann ser. E nou tou kone la. E nou tou, toulezour nou trouve, nou tande, entel ki ti ansam ar nou, nou zwenn entel, inn intikal. Entel, inn intikal. Me nou pe atann nou tour. Me lakestion se poz, eski nou pare nou, kan nou tour pou arive? Eski nou pare nou pou dir, "Ya Allah, wi, nou pou kapav pou krwar sa trwa repons"? Allah, get Allah. Lexame SC ou al fer, ki kantite kiksoz ki ou aprann? Ki kantite liv ou ena? Ki kantite not ou bizin pran? Ki kantite kestion ou gagn dan lexame? Enn an la, dan enn an ou asize pou lexame SC, kantite liv ou bizin lir, kantite leson ou bizin pran, e kantite kestion ou gagn. Ou zindegi net, ou lavi net, depi ou vinn baligh, Allah koumans ekrir ou bann aksion. Ziska ki ou mor, komie bann ane, komie bann ane ete, bann frer, bann ser? Ou ena zis trwa kestion. Imazine ou, Allah pa pe poz ou enn ta kestion, zis trwa kestion. E selman sa trwa kestion la, li pou et tradwi par realite seki ou ete. Allah pa dir ou bizin alim pou kapav reponn sa. Allah pa dir ou bizin konn koz arab pou reponn sa. Non, ou bizin zis viv Lislam la pou ou kapav reponn sa trwa kestion la. Man rabbuka, kisannla to met? Kan ou dir le met, sa lobeisans ki ou dwa sa met la. Sa lafreyer ki bizin ena pou dezobeir sa met la. Kan ou realize ki pinision ki rezerve kan ou pe dezobeir li. Kan li pe trouv ou dan le sekre, kan personn pa pe trouv ou, selman li, li pe trouv ou. Kan ou pe koz bann koze, ena zis de, Allah li trwaziem, li pe tande. Eski nou konsian sa, sak moman dan nou lavi, bann frer, bann ser? Eski kelkepar dan nou lavi nou dir, "E, inn ariv ler, aster inn ariv ler"? Pa dir pou demin, non, aster inn ariv ler, bann frer, bann ser. Les mo sanz mo vi. Les mo tini mwa. Les mo kontrol mo ego. Sa mo ego la, zordi enn mo bien for. Me kan ou get li avek la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou al realize ki ou bizin manipil sa ego la pou ou kapav fer li soumet a Allah. Si sa ego la pa soumet a Allah, bann frer ek bann ser, krwar mwa mo pe dir ou, iman pa'nn rant dan nou leker. Iman pa'nn rant dan nou leker. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir avek sa sahaba la, to pa'nn amenn iman osi lontan ki to pa kontan Allah, to pa kontan mwa avan zot tou. Ego la, parski kan ou kontan Allah, ou bizin soumet, ou bizin konn kapav kontrol ou koler. Ou bizin kone kan ou bizin ankoler, kan ou pa bizin ankoler. Pa lakoz kan ou madam inn fer enn erer, ou net, wa, ta, zoure, pak, pak, pran toutala, ale. Non! Allah inn montre nou enn fason viv, inn avoy enn profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou ansegn nou. Akoz sa ki deziem parti ou kalma, se Muhammadur Rasoulullah. Parski sallallahu alayhi wa sallam, li, linn ansegn ou kouma pou viv. Kouma pou viv ou lavi lor sa dunia la, linn ansegn ou. Li pa dir ou asiz dan ou lakaz, ou pou gagn rozi. Li pa dir ou 24/7 vinn asiz, poz ou fron dan masjid, ou pou gagn ou rozi. Non! Travay. Linn dir nou rod ou dunia. Ou dir, "Rabbana atina fid dunya hasana." Me selman kot ou ete, kan get ou viv, kan get ou marse, kan get ou deal avek dimoun, sa enn mizilman sa. La ilaha illallah, so idantite, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lonetete dan li. Kan li dir enn zafer, li fer li. Li pa kouyonn dimoun, li pa koz manti avek dimoun. Sa, idantite ki Allah inn dimann nou. Eski sa idantite la ki nou ena azordi la? Poz nou, sakenn parmi nou, mo pa la pou ziz personn. Konpran bien, bann frer, bann ser. Mo pa gagn drwa ziz personn. Seki mo pe koz avek ou, seki mo koz avek momem. Akoz sa, mo pe dir, mo garson, zordi mo pa pe pran nanye, mo vinn la. Me selman, ena boukou kiksoz ki mo anvi partaz avek dimoun. Ena bann moman de refleksion ki mo trouv mwa li inportan ki mo bizin asize tousel, mo mazine. Ki mo'nn fer dan mo lavi? Allah inn donn mwa konesans, ki mo'nn fer? Ki mo'nn konpran? Ou pe krwar mo lavi net travay, nouri madam, zanfan, vwayaze, fer par isi, anprant? Non. Nou lavi, se pa zis sa. Se pou sa, zordi, ki ou trouv nou, nou dan enn bann sitiasion difisil, stres, vinn konplik lesoz. Parski kifer, nou iman dan Allah, li pa kouma iman ki ti bizin ete. Nou pa pou kapav vinn sahaba, wi. Parey kouma Shaitan met enn waswasa dan nou latet sak fwa. Hein, bann sahaba ti pe fer sa. Premie repons ki nou pou dir, me nou pena okenn konesans la, hein. Premie repons ki nou dir, nou pa sahaba, nou. Nou pa profet, nou. Sa enn premie dialog ki Shaitan met lor nou lalang la. Parski nou pa'nn realize ki Allah ki finn avoy profet la. Pou nou swiv so lexanp. Nou pa pou kapav vinn enn profet, kwa. A okenn moman, nou, kouma nou dir, dan koze langaz kreol, nou dir, so savati, nou pa kapav. Me selman li dir ou kouma, me swiv li. Inna lakum fi Rasulillahi uswatun hasana. Ena meyer lexanp dan sa profet la. Swiv li. Me kan nou pa'nn konpran nou din, kan nou panse masjid, Ramadan, nou fer zefor avek Allah, enn mwa dan 12 mwa, lerla sa leres 11 mwa la, nou kas koz, nou relax. Savedir dan lane, nou plante zis dan enn mwa, ler nou rekolte, sa kan se kas ki nou gagne la, nou pa bizin travay dan 11 mwa. Se sa nou interpretasion. Nou pans koumsa, li enn erer, bann frer ek bann ser. Parski kifer? Allah inn dir nou konstaman nou bizin viv dan ibadat. Pa dir konstaman ou bizin fer namaz. Fason ou dir vinn enn ibadat. Kan ou koz vre avek dimoun, vinn enn ibadat. Kan ou azir bien avek enn dimoun, li vinn enn ibadat. Ou gagn raham pou enn zanimo, li vinn ibadat. Imazinn ou enn prostitie, Allah pardonn li malgre so limoralite ki so lavi baze lor. Enn prostitie, madam prostitie, ki kantite imoral so lavi ete. Allah pardonn li par enn sinp aksion. Me nou, azordi, nou trouv enn lisien parfwa nou dir, "Pran ros, tap li." Sa pa tous nou, pa tous nou leker kan zanimo la kriye. Nou trouv enn sat, tap li, nou trouv enn zwazo, tap li. Enn lavi, sa. Enn de kat, non? Imazinn ou ti dan so plas. Nou pa gagn soufrans. Nou pa gagn soufrans. Tou zafer pran lor nou. Get par exanp, kourbani pe vini. Get loptik kourbani. Allah teste Ibrahim alayhi salam, avek so premie zanfan ki linn gagne kan linn ariv preske 89 bann ane dan so lavi, li pa ti ena zanfan. Li pa ti krwar li pou gagn zanfan. Allah donn li enn zanfan. Imazinn ou kan ou zanfan pe grandi, pe koumans zwe avek ou, lamour grandi, lafeksion grandi, latasman grandi. Allah teste li, Ibrahim, ale aster, inn ariv ler. Ki pou fer? Allah, inn ariv ler pou sakrifie sa garson. Imazinn ou, bann frer, bann ser, fasil? Tes la fasil? Lavi la fasil pou enn profet? Non. Ou pe panse, nou vinn parmi bann dimoun ki dir non, me Allah bizin konpran nou. Me ou, eski ou poz ou lakestion, eski mwa mo pe konpran kifer Allah pe dir mwa fer sa? Eski ou konpran ki rezon ena deryer la ki Allah pe dir mwa fer sa? Allah pa pou vinn pli gran li, li pa pou vinn pli mazestie si ou pa fer li oubien ou fer li. Non. Allah, li pe dir ou fer sa pou oumem, pou sa, pou lapo kont sa dife lanfer la, pou protez ou, parski li pa pou badinn avek ou zour qiyama li. Zafer, zafer. Sa zour la, kouma ou ete, samem so ou pou merite. Samem Allah ki'nn donn ou sans lor later, laba ou pa pou ena sans. Se pou sa, a sak fwa, kan ou get dan Koran, Allah res mansionn enn koze, li dir, "Alam ya'tikum nadhir", enn avertiser pa ti vinn ver zot? Enn kikenn pa ti vinn ver zot, ti rapel zot konsernan Allah? Enn kikenn pa ti vinn ver zot, ti rapel zot konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, konsernan din Allah? Ou dir Allah non, sa zour la pa pou kapav dir non. Sa labous la, lalang la, li sele, lame la, la. Lipie ki'nn amenn ou ver masjid, ou lapo, tou pou koze sa zour la. Imazinn ou, nou lavi kouma nou ete zordi. Kan enn dimoun pe dir, "Ey, to'nn fer sa?" Non, zame. Me laba pa pou kapav ena sa. Divan Allah pa pou ena sa. Divan Allah, seki ou ete, ou bizin koumsa mem. E tou koze, li pou ena prev. Kouma nou dir dan koze kreol la, mo pou zwe video la sa zour la. Mo pou zwe fim la sa zour la. Divan tou dimoun, ou realite pou ete la. Eski tousala, bann frer ek bann ser, pou apel nou ver enn sel zafer dan nou latet? Nou ena lafreyer Allah, nou realize ki Allah pe trouv nou, Allah pe tann nou. Eski nou pe swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Enn mwa Ramadan inn pase. Ena enn zour, de zour reste. Nou realize, eski kan nou fini Ramadan, premie kestion ki nou poz nou, e nou pou konn sa repons la par noumem la. Nou pou trouv repons la par noumem. Eski nou benefisie de Ramadan? Mo'nn benefisie Ramadan, swa mo vant inn sorti, swa mo vant inn plat? Non. Pa sa benefis la ki mo pe koze la. Eski Allah inn pardonn mwa, oubien Allah pa'nn pardonn mwa? Premie kestion ou poz ou, eski Allah inn pardonn mwa la? Eski Allah inn sap mo likou, inn sap mo lekor kont dife lanfer la? Oubien non? Kouma ou pou konn sa? Ou le konn repons la? Bann frer ek bann ser, repons la, li obvious, li kler. Get ou reaksion, get ou fason azir apre Ramadan. Parey kouma enn dimoun inn al fer Hajj, ou anvi kone so Hajj inn aksepte, get so reaksion apre Hajj. Get so reaksion apre Umrah. Ou kone ki sa dimoun la, Allah inn aksepte so aksion, inn aksepte li oubien pa'nn aksepte li. Me nou pa la pou ziz personn. Sakenn parmi nou bizin ziz noumem. Samem ki taler mo dir, ou anvi kone si Allah inn aksepte ou zefor, ou bizin sinser avek oumem, bann frer ek bann ser. Ou bizin sinser avek oumem, parski pa atann sa zour kot Allah pou donn ou ou kat verite dan ou figir. Pa atann sa zour la, parski sa zour la, li pou bien dir. Kouma nou dir, pa pou ena enn de retour. Pa pou ena enn sans. Tou sans la, la, la. Tou kart aster la, ou ena boukou joker, parski rouh pankor ariv ziska kot lagorz. E Allah pou aksepte ou. Malgre Allah, li dir dan hadith qudsi raporte par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mem to erer inn ariv nivo lesiel, mem kantite erer ki to pe sarye, ki to'nn fer lor sa lavi la, inn ariv nivo lesiel, to dimann Allah pardon, Allah pardonn twa. Nou ankor ena sa sans la. Pa zis dan Ramadan. Me an deor Ramadan, atansion selman, ankor enn fwa, Shaitan met enn piez divan nou. Azordi, amiz ankor enn tigit, to ankor zenn, ena tou divan twa. Ki dimoun pou dir? Ki to peer group pou dir? Ki to bann kamarad pou dir? Ki to 35 pou dir? Ki bann girlfriend ki to ena oubien bann boyfriend ki pou ena? Ki bann la pou dir twa lor rezo sosio? Bann la pou tag twa, e, to vinn extremis. E, bann la pou tag twa, e, to sanze. Ki'nn ariv twa, to vinn Maulana, to vinn imam. Tousala pa inportan ki dimoun dir. Parski zour Qiyama, personn pa pou rann ou kont pou ou. La pou apel entel, vini, vini. Ki to'nn fer? Ah, avan tou, donn mwa to liv. Drwat, gos, lame drwat, gos. Kot to'nn gagn to liv, lame drwat, gos. Rode, dir, explik twa ki to'nn fer. Premie sign ki enn dimoun zour Qiyama li kone so zafer pa bon, se li gagn so liv avek lame gos. Premie sign sa. Ankor enn fwa, mo redir ankor. Allah li dir dan Koran, قال رب ارجعون. O Allah, les nou retourn lor dunya. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Les mwa fer enpe bon aksion ki mo'nn kite. Mo ti ena sans, to ti donn mwa sans. Me mo pa'nn fer li. Taler la, zis avan mo vini, mo zwenn enn frer. Li'nn rant dan difikilte dan so lavi, li'nn rant dan problem la. Li'nn perdi so mama, so papa, so maryaz inn kase. Finalman, par dezesperans, li rant dan ladrog. Mo dir li, frer, eski Allah pa'nn ouver to sime? E mashallah, li parmi bann dimoun ki o nivo metie, li konn boukou kiksoz. Si ti anvi fer kas, li fer boukou kas. Mo dir li, eski Allah pa'nn ouver to sime? Allah pa'nn montre twa sa, Allah pa'nn donn twa sa, Allah pa'nn donn twa sa. Ki to'nn fer twa? Ki to'nn fer twa? To'nn prefer lot sime. To dir, Allah, non, mo pa bizin sa la. Mo pa bizin to faver la, mwa, mo bizin zis sa, ladrog la. Mo bizin zis kasiet. Azordi, get twa kot to ete. Azordi, get twa kot to'nn arive. Se sa ki nou bizin konpran. Eski nou pou atann sa zour, sa moman, nou trouv nou dan enn sitiasion? Bann frer, bann ser, mo sertifie bann moman dan sakrat, bann mizilman, non-mizilman, gran fami, kan pou fer zot lir kalma, bann frer, bann ser, fer sagrin, leker desire, pou trouv enn dimoun ou pe dir li lir kalma, li pe zoure. Ou'nn deza trouv enn dimoun mizilman, ou fer li lir kalma lor lili lamor la, Malakal Mawt akote la, pe pran so rouh, ou pe fer li lir kalma, li pe zoure. Ou'nn trouv enn sitiasion, ou pe tir enn zenes, li fer enn aksidan dan loto, lamizik pe zwe dan so loto la. Pe tir li dan sa loto la, pe dir li, frer, dir la ilaha illallah. Petet zis sa dernie mo la, la ilaha illallah, pou sap twa la. Ki li dir, li pe sante. Seki sa lamizik pe zwe la, sa sante ki pe zwe la, li pe sant sa. So rouh ale, li pe sant lamizik. Sa nou atann? Sa nou atann? Mo fek dir sa frer la, mo dir li, entel, ki to pe atann? Kan to pe pike, to overdose, to mor koumsa, zour Qiyama to pou leve dan yenn? Zour Qiyama to pou leve kouma to ete la, malprop, to lekor malprop koumsa, sa ki to pe atann? Nou pa realize. Imazinn ou, nou pe dezobeir Allah, bann frer, bann ser. Enn pese nou pe fer dan nou lavi la. Malakal Mawt vini, inn ariv to ler. Zour Qiyama ou leve lor sa pese la. Imazinn ou lor dunya ou mor avek laont. Tou dimoun pou dir li mor koumsa. Li mor koumsa. Kapav trouv ou foto lor lagazet kouma ou mor. Kapav trouv ou foto lor Facebook kouma ou mor. Ki ou pou dir? Lor dunya ou'nn koumanse avek beizzat. Laba pa pou ena izzat. Lot kote pa pou ena izzat. Se pou sa ki inportan, bann frer ek bann ser, rapel nou toultan. Enn sel zafer ki pou klik dan ou latet. Ou'nn kapav fer kantite pese ki ou'nn fer dan ou lavi, ant ou avek Allah. Pa fier ou pese zame. Pa fer vantardiz lor pese ki ou'nn fer. Ah, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa dan mo lavi. Zame. Pa montre larogans lor la. Okontrer, ou bizin onte. Ou bizin santi ou gagn onte parski kouma eski mo'nn kapav dezobeir Allah? Kouma mo'nn kapav ariv lor sa pwin la, kan mo konn mo realite, mo pa sipoze fer sa? Mo pa sipoze viv koumsa mwa. Me selman kifer mo'nn arive fer sa? Ya Allah, pardonn mwa. Res regrete. Le moman ki ou regrete, bann oulama dir, sa regre la, li premie step dan tawba. Sa sagrin ki ou ena dan ou leker, kifer mo'nn fer sa? Sa enn premie step ou'nn fini fer dan tawba. Deziem, plore avek Allah. Plore tousel, rod enn moman tousel avek Allah, rant dan masjid kan pena personn. Plore avek Allah, ya Allah, mo'nn fer erer. Pardonn mwa, ya Rab. Pardonn mwa. Apart twa, mo pena personn. Apart sa laport isi la, mo pena personn. Pa gagn onte avek Allah. Or dimoun, ou pa gagn onte, imazine ou avek Allah, ou pou gagn onte la. Kan fer erer, ou pa gagn onte pou fer erer. Selman eski kan pou dimann pardon, ou gagn onte? Ankor enn fwa, Sheytan servi sa bann kiksoz la, sa bann mwayin la, pou dir, "Ay non, ey, pa kas latet, tou dimoun fer erer, ena dimoun pli pir ki twa." Ki dir, "Vwala, gete entel, pli pir ki twa, inn fer haj tou li, selman get so larout." Ena enn zafer, ena enn formil ki dan nou din ena. Toultan nou get dimoun ki pli ot ki nou dan din. Entel pe fer zefor. Get so zefor ki li pe fer avek Allah. Li pe dibout dan tahajjud, mo osi kifer mo pa kapav diboute? Kifer lor dunya li pe roul enn loto, me mo osi mo kapav roul enn loto. Li pe fer de letaz, mo osi mo kapav met de letaz. Ena pisinn dan so lakaz, mo osi mo kapav met pisinn dan mo lakaz. Kifer ou ena konpetision konsernan lavi dunya, me selman pou axirat la, ou dire pa et egal dan li. Lot fwa la, mo pe tann enn sheikh pe koze, li dir, enn paran, enn mama, enn zour lexame ki extra inportan pou so zanfan. So zanfan dir li, "Ma, lev mwa 3 er dimatin." 3 er dimatin pou li kapav revize. Mama la lev zanfan la 3 er dimatin. Zanfan la pa leve. Inn ariv ler fajar, avan azan done, mama la lev zanfan la. Zanfan la pa leve. Azan fini done, mama la revinn lev zanfan la. Mama la pe tann ikama, revinn lev zanfan la, zanfan la pa leve. Ki ou fer, li konpran, li lev pou lexame? Non. Li les zanfan la dormi. E mama la kone ki sa lexame la extra inportan pou sa zanfan la. Me selman mama la pa lev li pou lexame la. Kan so somey kase, li get ler, kriye, plore, "Mo'nn rat mo lexame, mo'nn rat tou dan mo lavi." Mama la dir li, "Be si to'nn rat lexame laba la, sa lexame la pa pou servi twa nanye." Pourtan, mama la pena ledikasion. Selman mama la konpran linportans lavi lor sa dunya la. La, zordi ki nou ti pou dir mama la, to enn extremis. To pe koz rezis relizion. To pa kone ki to pe koze. Kapav zour mama la, kapav bat mama la tou. Me mama la ki pe rode la? Li pe rod sa pou so zanfan konn dife lanfer avan tou. Parski mama la inn realize, li konpran, mo zanfan, kiksoz ki pli inportan pou li, se mo sap li kont dife lanfer. Dunya li pou fini sa. Dunya la, zordi ena, demin pena. Me laba la, li pou enn lavi eternel. Nou pou res vivan, nou pa pou gout lamor laba. Ki mo zanfan pou rann kont divan la? Si namaz fajar li pa'nn kapav fer, me lot kote, kouma li ti pou fer la? Ki sa ti pou servi li? Alor, bann frer ek bann ser, kan ou get Lislam, kouma li ete, parfwa ou dir, "Ey, tro boukou, difisil." Din la difisil. Boukou parmi bann frer, ser, mo zwenn zot, kan nou esey explik zot, zot trouv li enn montagn, pe dir zot bouz enn montagn. Me kan ou pran bout an bout pou esey etabli enn zafer dan ou lavi, ou pa pou krwar kouma Lislam vinn fasil. E sela mo relat avek bann sirkonstans kan nou trouv bann frer, ser mousalman ki, on dirait, ki'nn revert dan Lislam, Ou get zot kouma viv Lislam avek enn fasilite extra. Mo koz par exanp dan Lerop, ou pa pou krwar kouma eski zot rod letan pou fer namaz, kan ariv ler namaz. E pa kas latet pou dir sakenn. Patron ki pou dir, non. Ler swalat la, bizin fer swalat. Kit tou. E kot nou pe koze la, pa dan Moris, nou pe koz Lerop. Kot sipoze nou dir pena Lislam mem. Me ou get sa zefor ki zot fer avek Allah, parski zot inn konpran linportans sa din la. Parski kan zot dibout divan Allah, malgre zot pa konpran langaz arab, ou trouv sa zefor ki zot fer, aprann. Zot fek anbras Lislam, zot pe gete, zot pe pratik Lislam. Al boukine, al rode lor internet, al asize, al ekout bann kozri, zis pou gagn konesans, kouma pou viv, kouma et enn bon mizilman. E parfwa, ou gagn onte, parski zot meyer ki ou dan din. Nou ki ne dan Lislam, mo gagn onte parfwa parski mo trouv mwa ankor inferyer a zot. E pourtan, zot fek anbras Lislam. Zot iman, zot aksion, zot zefor ki zot pe fer avek Allah, enorm konpare avek nou. Se pou sa ki inportan, bann frer, bann ser, nou realize dan nou lavi, nou pou mor demin. Pa zordi, pa demin, nou ler pou arive. Me eski nou prepare pou sa zour la, bann frer, bann ser? Eski sa zour kot Allah pou fer dimoun amenn nou dan nou kabar, nou bann kamarad ki nou kontan, ki nou fer larout, ki nou amize avek zot? Imazinn ou, mo'nn get boukou koumsa. Kamarad vinn dan mayat pe plore, pe sagrin, inn amenn enn zoli bouke fler, inkonsolab, pa pe kapav exprime zot sagrin ki zot kamarad inn ale. Me enn fwa ki inn fini poz dan kabar la, ankor kamarad pou vinn avek ou pou ed ou pou reponn kestion la? Kisannla ki pou vinn avek ou pou ed ou dan kabar la? Lor later pou sap ou avek ou mama, kamarad dir, "Wi, li ti avek mwa, ha. Nou ti dan tel plas, nou ti al masjid, nou." Al gete kot ti ete, ti pe fer kiksoz pa bizin fer. Nou ti al kozri, mo sot sa par li. Non, li ti kot mwa lakaz. Al gete kot ti ete dan lezot plas. Tou ti pe kouver, me laba dan kabar, kisannla ki pou vinn kouver ou la? Kisannla ki pou vinn kouver ou la, bann frer, bann ser? Pena personn. Se pou sa, ankor enn fwa, mo redir zot ankor, mo rerapel zot ankor, bann frer, bann ser. Mo rapel momem avan tou, apre mo rapel zot. Nou bizin devlop sa lafreyer Allah la. Parski si nou ena lafreyer Allah dan nou, tou kiksoz sanze dan nou. Parey kouma ou per ou patron dan travay, parey kouma ou gagn traka lafin dimwa, atansion, mo pa gagn mo lapey, kouma mo pou viv? Imazinn ou, si Allah desid, Allah protez nou, si Allah desid donn nou enn malad ki nou res lor lili, ki nou pa kapav al travay, eski nou deza imazinn sa pwin la? Ki pou ariv nou? Ki pou ariv mo fami? Nou deza pans sa? Nou deza pas lopital, get sa bann dimoun ki res lor lili la. Inn fer malpropte, e zot pa pe kapav fer nanye. Zot inn fer malpropte, zot dan kous, zot pe gagn loder, e zot pa pe kapav fer nanye. Eski nou imazine enn zour, faver ki Allah inn fer lor nou, nou ankor pe manze? Kan nou al twalet, nou kapav netway noumem. Nou pa pe bizin viv dan sa difikilte la. Eski la osi nou kontign persiste lor sa bann erer la? Eski nou kontign viv nou lavi parey kouma nou anvi, parey kouma lezot dimoun? Non, bann frer, bann ser. Inn ariv ler, inn ariv lemoman, petet lezour e linstan pou nou retourn avek Allah. Pou nou dir Allah, "O Allah, mo dakor, mo fer boukou erer dan mo lavi. Mo aksepte mo erer." Zame pa tom dan larogans. Me non, Allah, kifer? Mo ti feb. Mo pa ti kone, bann la fer, mo fer. Non, kan ou fer enn erer, ou aksepte ou erer. Pa zistifie erer. Zistifikasion se Iblis sa, se Shaytan. E Allah pa pe dir ou koumsa, mo pou dezonor twa. Kan to aksepte to erer avek Allah, Allah zame pou dezonor ou. Allah pou donn ou izzat. Omar radiallahu anhu, ki li ti ete? Allah donn li izzat atraver Lislam. Samem, Ou bizin konpran, Allah inn donn nou izzat dan nou din. Azordi kan ou pe marse, ou pe gagn traka, e tansion dimoun trouv mwa mem mizilman, me mo pa pou dan mo lapo, mo pou anbarase. Mo pa kapav fer namaz, kan ariv ler namaz, bann la pou get mwa traver, bann la pou dir mwa enn teroris, bann la pou dir mwa sesi, mwa sela. Ou gagn onte, ou gagn onte pou enn mizilman. Komie frer, si mo zwenn koumsa, mo santi mwa, mo dire, agase. Mo pa kapav, tansion, bann la pou dir tel zafer. Pa kapav fer namaz la. Allah bizin konpran nou. Oh, me si ou mor la, la osi Allah bizin konpran ou la. Si dir ou fer namaz dormi. Si dir ou fer sa, ou pa fer. Si dir ou kouver, ou pa fer. Allah bizin konpran la. Non, me Allah bizin konpran nou. Si ou get bann ser ki'nn rive dan Lerop. Mo pe koz Lerop, mo vwayaz Lerop boukou. Par lord Allah. Ou pa pou krwar. Bann la met bourka, zot al lekol, bann zenn tifi met bourka al lekol. Me nou, nou bann tifi zordi ki pe dir. E pourtan dan Lerop, dan Lerop, plas kot, kouma nou dir, ena laisite plin, kot anpes pratik relizion, me bann la pe fer li, pe fer zefor la. Ou pa pou krwar, bann frer ek bann ser, sa bann dimoun ki'nn rive la, ki kantite zefor pe fer avek Allah. Me eski nou, kouma taler la mo'nn dir, nou get sa bann ki pli ot ki nou dan zefor la, eski nou pe kapav achieve sa? Non. E nou pa fer zefor osi pou achieve. Sa ki pli sagrinan ladan. Sa bout kot, on dirait, nou amenn rol mor. On dirait nou pa pe konpran ki pe deroule la. Ou konpran? Nou pe trouv realite la, nou. Selman nou pe amenn rol mor. Nou konsians li mor. Nou pa pe konpran, nou pe amenn rol, ki pe deroule la, nou pa pe konpran. Kifer zot pe fer koumsa? Zot pe fer koumsa parski zot pe per sa zour kot zot ena pou retourn avek Allah, kan zot ena pou prezant divan Allah, kan zot ena pou reponn kestion kifer to'nn fer sa, sak aksion, sak parol, Allah pou poz nou kestion lor la. Eski nou pou kapav reponn, bann frer, bann ser? Zis sa mem nou bizin realize. Se enn zafer pou klik nou, pou sanz nou, pa dimoun, pa mo parol, pa personn so parol. Allah ki gide, Allah ki egare. Si Allah trouv dan sa leker la ena enn dibien, Allah pou met lalimier dan sa leker la pou gid ou, bann frer, bann ser. Me selman si Allah li trouv dan sa leker la, li kontan zis kiksoz ki pa bizin kontan, kiksoz ki Allah finn defann, Allah pa pou gid sa leker la. Allah pa fer linzistis lerla li. Non. Allah dir ou kouma to rod, seki to rode, samem to gagne. Allah li dir dan enn verse Koran bien kler, "وأن ليس للإنسان إلا ما سعى." Insan pa gagn nanye exsepte zefor ki li fer. "وأن سعيه سوف يرى." Biento li pou trouv rezilta so bann zefor ki li fer. Allah pe koz konsernan axirat. E premie bon nouvel ki ou gagne, ki ou kone, inshallah, ou dan bon simin, kan Malakal Mawt prezant divan ou. Kan Malakal Mawt prezant divan ou. Premie bon nouvel ki ou gagn la. E selwi ki trouv Malakal Mawt dan so pli vilin form, Allah protez nou. Allah pa les nou viv sa bann moman, inshallah. Mo demann Allah dwa ki Allah donn nou enn meyer lamor. Mo demann Allah dwa ki Allah fer nou vinn parmi bann ki mor lor shahada, inshallah. Mo demann Allah dwa ki Allah soulaz bann frer, ser ki dan soufrans, bann frer, ser ki malad, ki dan lopital ou grandi lopital, ki Allah soulaz zot. Bann frer, bann ser, de trwa zour nou reste. Mo pe demann zot, mo pe inplor zot, les nou retourn avek Allah. Les nou tap laport Allah, ya Allah, nou fer boukou erer. Samem ki nou bann gran dimoun dan sinkiem kal dir, "O Allah, nou fer boukou erer," ki nou rapel, nou pa rapel. Koz avek Allah, et sinser avek Allah. Allah, ena boukou pese mo'nn fer, ena mo rapel, ena mo pa rapel. Me selman twa, tou kiksoz inn ekrir kot twa, to konn tou. Allah, mo pe demann twa pardon, Allah. Fer mwa vinn parmi bann ki to finn pardone dan sa mwa la. Malgre mo kapav tiginn dan aksion, mo'nn fer tiginn aksion pou twa. Mo'nn fer tiginn bon aksion dan sa mwa la. 20, 28 zour inn pase, 27 zour inn pase dan Ramadan. Mo pa'nn fer kantite ki ti bizin fer. La osi pa tro tar. La osi pa tro tar. Allah ankor pe donn nou sans. Nou pena okenn garanti lane prosenn nou pou gagn enn zour dan Ramadan. Nou pena okenn garanti. Li pa garanti par Nestlé, ni par Mammouth, ni par okenn konpagni. Me selman, aster la, si dan ou leker, ou ena le chagrin, ou ena sa remor de konsians, Ya Rab, mo fer erer, mo aksepte tou mo erer dan mo lavi, Allah, pardonn mwa. Apar twa, nou pena personn. Apar to laport, mo pena personn. Kisannla so laport mo pou al tape? Si twa to pous mwa, Allah. Si twa to tourn ledo avek mwa, Allah, kisannla ki mo pou al dimande? Ou kapav koz avek Allah koumsa? Ou kapav konpran, sa ki taler la mo'nn koumans avek nou relasion ant nou, imin, avek Allah. Kan nou konpran sa, bann frer ek bann ser, krwar mwa mo pe dir ou, ou pou al konpran ki kantite Allah kontan. Ou pou al konpran ki kantite Allah, malgre nou defo, Allah pa pou les nou tonbe. Enn sel kiksoz mo terminn lor la mem. Insan, ou zanfan, ou madam, fer enn erer avek ou. Enn kout, de kout, trwa kout, kat kout. Ariv enn moman, ou plin. Dir, to res fer mem twa. 100 kout mem zafer, apre to vinn dimann exkiz. Nou, insan, nou koumsa. Nou plin. Me Allah, li pa plin avek ou. Allah, li pa plin avek ou. Allah dir ou, to fer erer, vini. To bizin pardon. Me to ankor kontan mwa. To ankor pe konpran, wi, to fer enn erer. Sa ki pli inportan, to aksepte to fer enn erer. To vinn tap mo laport. Rapel sa sahaba ki bann gran sahaba ki mars avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, trouv sa sahaba la inn sou, inn bwar, inn sou. Bann la, malpropte, we, pe res lwin avek li. Rasoul sallam dir non. Li vinn kot mwa la, pou li gagn 40 kout fwet, wi, parski li realize ki li fer enn erer. Li aksepte, li ankor kontan Allah avek so Rasoul, ena sa dan so leker. Me nou, eski nou aksepte sa, bann frer, bann ser? Nou aksepte nou fer erer? Nou repanti, nou sagrin lor nou erer? Eski nou le sanze lor nou erer? Oubien nou anvi res parey kouma nou anvi reste? Se sa ki inportan. Sa Ramadan la, sa dernie zour la, sa kelke letan ki reste la pou determinn tou. Montre oumem, montre ou nafs, non, mo bizin sanze. Inn ariv ler, inshallah, pou nou sanze. Inn ariv ler pou nou vinn meyer ki nou ti ete. Mo pa dir ou vinn bon, mwa, mo dir ou vinn meyer. Parski kan ou pou fer zefor avek Allah, Allah pou fasilit ou, Allah pou ouver ou semin, Allah pa pou les ou tonbe, ki swa pou dunya, ki swa pou axirat, inshallah. Alor, mo demann Allah, ki Allah pardonn mwa, pardonn zot, pardonn mo mama, mo papa, pardonn zot mama, zot papa, pardonn nou bann zanfan, ki Allah gid nou, gid nou zanfan, nou madam, lor sime drwat, gid nou zenerasion, inshallah, lor sime drwat. Mo demann Allah, ki Allah aksepte tou bann bon aksion ki nou finn fer. E mo demann Allah, ki Allah pardonn bann frer, ser mizilman an antie dan lemond, ki Allah soulaz zot difikilte kot zot ete dan Lasiri, dan Lasinn, dan Kashmir, dan Afghanistan, ninport kot sa ki zot ete, zot pe gagn difikilte, parski zot inn dir la ilaha illallah, ya Rab, soulaz zot. Ya Allah, fasilit zot. O Allah, donn zot louvertir, enn louvertir ki pre. O Allah, se twa sel ki detin tou kiksoz dan to lame. O Allah, nou pe fer Eid, nou ena kontantman, nou ena sekirite. E sa tou, tou louanz a twa, Allah. To pa'nn donn nou okenn difikilte. Nou ankor pe viv, alhamdulillah, bien, nou kapav manze, bwar bien, nou pe kapav sorti bien. Ya Allah, fer fasil, kontign fer faver lor nou. Ya Allah, fer nou vinn parmi bann ki remersian. Fer nou vinn parmi bann ki rekonet to faver. E fer nou vinn remersian afin ki to kontign donn nou plis, to donn nou zanfan plis, inshallah. Alor, lor la mo termine, inshallah, bann frer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.